Welcome to today Fresh Manna, the Spiritual Defense System, SDS, Ephesians 6:11 to 17. Make una wear complete soldier uniform wey God give una, so that una go fit stand fight the wayo wey devil dey use. Because we no dey fight against human beings, but na against the wicked rulers wey dey for this world, against evil spirits and powers wey dey heaven. Na this make we say make una wear complete soldier uniform wey God dey give, so that una go fit stand for una ground when trouble and wahala come. And when una win, una go still stand well. So make una stand well well, come tie truth like belt around una waist. Then wear bulletproof coat as righteousness for una body. Make una wear shoe for leg wey go show say una ready to preach the good news wey dey give people peace. And with all this, make una carry faith wey go help una quench all the wicked arrow wey Satan dey throw. Make una wear salvation like priest cap for head, and the sword of the Spirit wey be God word. For 2020, one word rule global conversation: PPE, personal protective equipment. E become symbol of safety, fear, and survival. People trust mask, gloves, visor, and suit to shield them against invisible enemy. Yet, despite all the layers of protection, millions still fall victim to the virus. PPE, though helpful, get limit. E dey fragile and e no perfect. But scripture show us different kind of protection. One wey no be human hand product. One wey no fit tear, expire, or fail. Ephesians 6:10 to 18 reveal divine covering, God's spiritual defense system, SDS, also known as the armor of God. This no be optional equipment. E essential for every believer wey wan stand firm for the battle of life. To put on the armor na to put on Christ himself. The world believe say man-made material fit stop microscopic virus. Yet the same world dey ignore spiritual virus, fear, deception, sin, confusion, depression, pride, and temptation wey dey destroy far more lives. These invisible enemies dey real and more dangerous. Dem dey attack quietly, spread fast, and weaken soul before symptoms go even show. But God no leave him children unprotected o. Him give us defense system wey dey indestructible, impenetrable, and dey fully effective. You na warrior for God army, but even warrior fit fall if e go battle unprepared. Without your SDS, you dey enter spiritual warfare exposed, vulnerable, and unguarded. The only way wey not to become enemy casualty na to dress yourself daily with the armor wey God don prescribe. Man PPE cover only part of body. God SDS cover spirit, soul, and body. Look the benefit of your divine protective covering, make you see. The helmet of salvation protect your mind, your thought, identity, and decisions dey guarded. Salvation secure your mind against lies, confusion, and mental attack. Breastplate of righteousness protect your heart. Your spiritual vital organs, emotions, desires, and will dey shielded by the righteousness of Christ, no be your own. Belt of truth keep you standing. Truth hold everything together. Without truth, everything go fall. God word na believer stabilizing force. Shield of faith. E block long range attack. Faith dey quench the fiery dart of doubt, fear, temptation, and accusation. E be your mobile defense system. Sandals of peace. E protect your waka. Peace keep you steady, calm, and unshaken. E stop spiritual blisters, wounds wey dey cause worry, anxiety, or conflict. Na im dey stop. Sword of the Spirit, your offensive weapon. This na God word, your ability to strike back, resist enemy, and win battle from distance. The armor of God resemble Roman soldier armor, but e still dey spirit, na still spiritual reality. Isaiah 59:16 to 17 paint picture of God himself wey wear armor as he rise go fight for him people. If God wear armor, how much more him children? You no go ever enter physical battlefield without proper equipment. So why enter spiritual battlefield without your SDS? Our battle no be against flesh and blood. Human weapon no fit defeat spiritual enemy. Satanic virus plenty, dem dey subtle and systematic for destruction. But Exodus 14:14 assure us say the Lord go fight for us. Still, we must put on the armor because na the only weapon strong enough to withstand, counter, and defeat every attack. Truth, John 17:17, you must tie am round your waist. Jeremiah 13:11. Righteousness, Matthew 6:33, must guard your heart. Faith, Romans 10:17, must shield your life. Salvation, Acts 4:12, must cover your mind. The Spirit and the Word must empower your hand. Warrior king, warrior queen, your armor no be seasonal. E no be for emergency only. E be for daily use. The battle dey tough now. E tough pass before. The enemy dey more deceptive pass before. But your SDS dey stronger pass before. Put am on, keep am on, live for victory. Reflection question: Which part of God's armor I dey neglect and how I fit strengthen that area? Which spiritual virus don try attack my mind, heart, or faith recently? How I fit practice using the sword of the Spirit more effectively for daily life? Make your prayer come be, "Oh Lord, thank you for giving me protective weapon wey fit deal deadly blow to enemy and keep me safe. Help me use my SDS faithfully each day and stand strong for every battle. For Jesus' name na I pray. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to keep sharing the gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel for Telegram, Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. Blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.